are you ready for our day 4 of our full body sculpt workout plan for this month? And today we have full body resistance band workout. We will have 15 exercises. We're going to do it 2 rounds. Each exercise we're going to work 45 second work, 15 second rest. If you're ready for the workout, just get resistance band ready, and I'm going to show you what resistance band you can use. First, we need this loop band. We need to use it for the lower body, okay? So make sure you have it at home, and or if you don't have it, you can maybe tie this type of band. I don't know if it can work, but and for the upper body you can use this type of band, or this closed type of band can work, or even this type of band that has handle. Whatever bands you have at home, just work with it. Doesn't have the same one that I'm working with. So get your water bottle ready, your towel, and let's get started. مرحبا فيكم، راح فيكم عن جديد. اتمنى تكونوا جاهزين تعملوا تمارين اليوم مع اليوم الرابع، الاسبوع الثاني ببرنامجنا التدريبي نحت الجسم كامل لهيدا الشهر. واليوم رح نشتغل باحبال المقاومه. عندنا 15 تمرين، كل تمرين رح نعمله 45 ثانيه، ب 15 ثانيه راحه، جولتين، وبنكون خلصنا التمرين. بفرجيكم شو هي انواع احبال المقاومه اللي بدكم تستخدموها. اذا كان عندكم حبل مقاومه مثل هاي فيكم تستخدموه، او حبل مقاومه مثل هاي اللي له ايدين فيكم تستخدموه، او حتى حبل المقاومة بيكون هيك مفتوح فيكم تستخدموه. يعني قصدي شو ما كان نوع الحبل المقاوم موجود عندكم استخدموه، مش ضروري يكون نفس الأداة اللي أنا عم استخدمها. وكمان هذا للجزء العلوي، كمان السفلي فيكم تستخدموه بعض التمارين. أما الجزء السفلي فحابين نستخدم اليوم الحبل المقاوم المسكر، ال loop band بسموه، كتير فعال لشد الجزء السفلي إذا كان عندنا هيدي الأداة. So إذا كنتوا جاهزين ما نشوف مي ويلا نبتدي مع بعض على طول. I'm going to set the timer 10 seconds to start, and I want you to wear this one and keep it. بدي اياكم تحطوا هذا وتخلوه حتى لو كنا عم نعمل جزء علوي، even if we are doing upper body. 10 seconds to start. 10 ثواني بنبلش. البسوه and keep it down at the calves، عند ال تحت قريب من الكاحل. We're going to do wide squats. Wide squats. رح نعمل squat واسع، نفتح الركب، open the knees and back. Wide squat. Lateral step with squat. خطوات جانبية مع squat. Out and back. Out, open the knees, resist from your knees. افتحوا قاموا من الركب على بعيد، خزقوها. Out and close. Hold, okay? لازم تمسكوا شوي على الكعب، خدوا الحوض ورا، افتحوا الركب وانزلوا squat. Get deep and open, out and in. Next, we are going to do shuffle. So put it up, حطوها فوق الركبة بس بشوي، just above the knee. Shuffles with this one. رح نعمل shuffle، shuffle شوي cardio. Okay, open the knees، استعملوا الركب، touch، خلوهم بعاد، okay? ما تقربون على بعض. Keep it all the time out, open, don't close it. Means don't close the feet together. يعني ما تسكروا اجريكم على بعض، okay? Not like this. No, keep it open. خلوها مفتوحة like this. See, شايفين؟ Touch, touch. My glutes on fire already. احترقوا الأرداف. Out, close, out, hoop, out, out, touch, stay low، خلينا تحت. Ooh. All right, now we have jumping jacks. If you cannot jump, إذا ما فيكم تنطوا بهاي، just do tap, tap modification. هيك بدون قفز، طريقة سهلة. This is easy. You can jump, jump with me. فيكم تقفزوا، okay, من الركب، from the knees, out, in, out, in, okay? Yeah, go, go. Boom, boom, out, out. شكلي هديت البلاط تحتي. The floor is like, I'm feeling the ground is going to fall down under me. حسيت الأرض رح تخبط فيني. Out, out, out. ارداف جانبية. يلا احترقت، go. افتحوا الركب، open the knees، knees. Oh my God, now we have squat. Yes, keep it above the knee، خليه فوق الركبة بس هيك. And open the knees، دائما قاوم برا. Okay, so down and up, open the knees, sink with your hip on the heels and press. So بنفتح ركب، بضغط على الكعب، بنزل بالحوض، ظهر جالس وبطلع. Okay, out. كل ما بدي انزل بدي باعد الركب على برا. Every time I will dig down, sink my hip, I open a space between the knees, but don't go side with your feet. ما تروحوا بس اجريكم اللي من تحت بيكونوا على الارض لازقين، مش بصيروا يلفوا معكم كمان على برا، لا بس الركب. Only the knees, out and up, out and up. Wow, breathe. Now we have lateral raise. راح استخدم هيدا for the shoulders، اكتاف. Okay, we can keep it under one leg، فينا نحطه تحت اجر وحدة. Side and slow down. راح ارفع jump ونزلها شوي شوي. خلي الكوع نتفي مطول، don't extend, slightly bend left to the side, slow down. على مهل، كوع نتفي مطوي، برفع، بثبت مستوى الكتف وبنزل. Exhale، طلعوا النفس، رخوا شوي شوي. تحكموا بالحركة، control the movement all the time and slow, boom and slow. Work on the shoulders، بنشتغل أكتاف. Right, next we have now, okay, I'm going to go with rear delt, cross it. فينا اسهل انه اعمل لك cross. Okay, cross it, open wide, hinge back، روح الحوض على ورا، out and back. رح احاول افتح ورجع، افتحوا الركب. Okay, فيش الحوض ورا. Hinge back with your hip, slightly bent and open the knees. Use the resistance band above your knees in this one and open wide. افتحوا، سكروا عضلات الظهر وارجعوا. So you have to squeeze your back muscles behind. It's for the rear delt, shoulders. هيدي للأكتاف الخلفية، الظهر العلوي. We are working full body, lower and upper here. عم نشتغل علوي وسفلي هون. إذا كنتوا فاتحين ودافشين حوض، if you are doing what I'm doing in the correct way. Alright, now we have dead lift with row. You can use this one. I'm going to show you. رح ورجيكم كيف فينا نستعمل هيدا كمان. See, above, cross it. Okay, dead lift, row and up. Okay, hinge, dead lift, row and up. When you hinge back, just open up your knees, push the hip back, stable, row, squeeze and up. So راح اطوي شوي ركبي، ادفع بالحوض، ركب بيفتحوا بيفتحوا بيفتحوا، بسكر على الظهر والكوعين، برجع بطلع. Okay, بفتح ركب، بدفش الحوض، بثبت اعصر، وال band بيروح تجاه الحوض. So your band is going toward and the hands towards your hip، تجاه الحوض. Here, back, squeeze it and squeeze. اعصروا الكتفين على ورا. So see, you can use this or this. You can تستعملوا هاي أو هاي. Alright, now we have lunge with biceps. I'm sorry, هعمل هيك. Okay, lunge, curl. Okay, رح اطوي ركبي لورا. I'm bending the leg behind, the knee behind and curl. I'm not pushing، ما عم بدفش، اللي ورا عم بطويها، تجي شوي لقدام واطلع اعمل biceps. So I'm working here on the leg and the lower body, here on the biceps, front arm, down and left. Okay, see, knee. شايفين الركبة كيف تطوي تيجي؟ هيدي no, here like this، هيك. down and left, down and left. Let's, before we switch side, we have knee repeater. هلا عنا knee repeater, so I'm going to keep this one hold here. هخلي هيدي هون. Alright, power, power holding with your arm. You're working on the biceps. عم شغل ال biceps. يلا knee, knee, knee. ثبتوا هاي stable. Push, push, open, in, in, in. Try to pull this one up. حاولوا تسحبوا هيديك على فوق. ليه؟ عشان تكونوا عم تشدوا بالذراعين، عم تشتغلوا شغلوا الذراعين مع الركبة. Left, left, left. Twist it. ارفعوا، ثبتوا. شايفين؟ Do you see? Out, up, out, up, out, up, out. Burning. احترقت رجل واقفة عليها طبعا. The leg that standing or stable down is the one who you have to feel it, not the moving. مش الرجل عم تتحرك تحسوا فيها، لا، اللي ثابتة. So down, okay, and curl. Oh, I tie it too much. شديتها كتير. Curl. Down lunge. Make sure you are watching your knee on the heel here. Control it. انتبهوا على الركبة الأمامية، الركبة اللي ورا هي اللي لازم تطوي على الأمام، وهيدي بتروح على ورا، كأني عم بقعد عليها على ورا. Down, left, down, left. Alright, knee repeater. خلوها تحت الإجر نفسها. Keep it under the same leg. Hold it in one hand up. يعني بدكم تشدوها هيك. You have to hold it like this. If you can, إذا فيكم. ثبتوا هاي this one stable straight. Okay, go, go, left, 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 up, up. Trying to hold tight. عم حاول ارفع وثبت. Left, left, knee, up, twist, twist. ايدي هون عم تقاوم وركبتي هون عم تقاوم، ما تنسحب مع الثاني. Left, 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 up, up, twist it, twist it, twist it, left, left. قرروا الجيران يعزلوا هلا ويسحبوا الكنبيات على الارض من فوقي. The neighbors starting to clean up. Now they decide. So now we have push up. I'm going to place it from the back. نحطها من ورا. Okay. Down here. I'm going to push and knee in. Down. Push. ارفعوا، اسحبوا ركبي، مدوها وارجعوا انزلوا. Push, knee, back and down. If that's hard, go on the knees. إذا هيدا صعب ما عندكم حل غير انكم تطلعوا ركب هيك like this. That's the only your solution and no need for knee in. ما في داعي انكم تسحبوا ركبي هون. Okay, in, down, push, down, push. Wow. Now we have triceps overhead. So اللي رح اعمله، I'm going to put it behind. رح احطها ورا. Okay, see, I'm working everything with this one. عم اشتغل كل شيء وهيدا فوق الركبة. Okay, here, elbows forward, كوعين لقدام, left and down, working on the triceps. عم اشتغل عضلات الذراعين الخلفية. بثبت الكوعين على قدام حد الراس، بنزل ورا وبمد. So control the elbows, push down, control, extend. Make sure your elbow stable, extend. ثبات الكوعين. If the loop band that you are using is too tight, you can remove it in some exercises. إذا بعض التمارين عندكم هيدا ال band مزعج كتير ضيق، شيلوه. على فكرة فيكن، خاصة تمارين الجزء العلوي. So seated row to biceps، يعني فيكن تشيلوه إذا عم تعملوا جزء علوي، بس بدكن هون على الوقت ترجعوه، عرفتوا؟ Back stretch stop row. So pull the shoulders, elbows towards your hip and back. So رح اسحب كتفين ورا، الصدر عالي، كوعين حد الخصر، ايدين تحت. Pull and back, pull and back, pull and back. Working on the back muscles. عم اشتغل عضلات الظهر. Chest up, back straight. صدر عالي، الظهر جالس، بسحب، بعصر، بسكر العضلات وبرجع بمد. Exhale، طلع النفس. Power. Okay, now we are having squat with upright row. So رح احطه تحت. I'm going to put it under هيك، just like this, toes out, knees out. Okay, أصابع على برا. I'm going to go squat and upright row, pull it up. هسحب الكوعين على ورا. Alright, I can pull down, upright row. رح شدها على فوق. Pull, knees out on the heels, lift the elbows, pull it back. على الكعب رح شدها، افتح الركب، اسحب بالكوعين على فوق وشوي ورا. Down, lift. Okay, رح ارجع افتح، انزل، شغل ايدين كمان. I'm working in the full arms and the shoulders. لما بشدهم هيك بشتغل كل ايدين. Now we will repeat from the beginning. نرجع نعيد. Bring it down here. We're going to lateral wide steps. رح نروح steps, squat واسع، hinge، اطوي ورا، squat, squat wide. رح افتح، اطوي واثبت. Open wide from the knees, wide steps, knees out, hinge back, sink with your hip. حوض تحت، بفتح الركاب طول الوقت. برا بثبت. بتأكد ليه بثبت؟ أول شي لحتى أعطي مجال للعضلة تنقبض وتشتغل وحس فيها كامل. اتأكد الحركة صحيحة، عم أدي صح، يعني كأني هون قاعدة عم راجع نشوف كل شي بمكانه صح، حاسة بالعضلة. هيدي من الأهداف اللي بيكون فيها ثبات بالتمرين، كتير فوائد. So now we have shuffles. رح نروح shuffle, open from the knees, resist, use it، استعملوا الركب. Okay, hinge wide، خلوة بعيد، see, wide knees, wide steps، خلوة بعد. So the thing that when we really do the exercise with proper technique, when we slow down and hold, we are trying to focus. First, you are trying to contract the muscles as much as possible, feel it, then release it slowly with control. That will help you make sure you are doing it right and you are benefiting from each exercise you are doing. My glutes on fire. احترقوا الأرداف. Okay, fine. Now we're moving for jumping jacks. هلا عنا القفز. If you can't, again ما فيكن، tap. Okay, bend, extend، بطوي وبثبت، بطوي وبثبت. Okay, if you want to jump out from the knees and back. Okay, هيك القفز. يلا let's go. Out, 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 out. رخو ركب على برا and let's go out. Put your favorite music. You know I'm not putting because There is too much copyright on YouTube and I don't want my videos to be deleted. Wow. Most of them that I put music, they are deleting or not showing in some countries. Breathe. Now we have squat. هلا عنا squat. كنت عم اقول حطوا موسيقى اللي انتو بتريحكم، بتحبوها، بتعجبكم. Okay, from the heels, out and up, out. افتحوا هيك بطلعوا، لانه قلت لكم انا الموسيقى عم تخلي حقوق الطبع، حقوق النشر، اذا لو في مقطع صغير خلص ما بينشاف بباقي الدول. في بعض الدول ممنوع يطلع لهم او بيمحوا او بيمسحوه. So وكمان هدفي انا اعلمكم، قناتي هدفي اني تستفيدوا واعلمكم، فلذلك موسيقى شيء تقدروا تضيفوه من عندكم، منا مشكلة كبيرة. اذا كانت عندكم اياها مشكلة بالفيديوهات، يعني انتم منكم جايين تتعلموا، منكم اخذين الرياضة بشكل صحيح، انتم جايين تعملوا اي شيء وخلص بس لانكم حاسين بالذنب، ما رح تستفيدوا اصلا، ما رح توصلوا لنتائج. Lateral raise، لانه اي شيء ما بتعملوه صح تتعلموه بالطريقة الصحيحة وتستفيدوا منه. So again, lateral and down. اي عمل بتقوموا فيه بحياتكم تعلموه وأدوه بالشكل الصحيح لتاخذوا الفائدة منه، مش بشكل عشوائي. Breathe. Anything you do in the life, you should do it properly, as perfect as you can make it. So once it comes to the exercise in your body, you have to give this time for your body, and you have really to focus and learn about what you are doing. We're not just moving to burn calories. We are moving in knowing our own body. Okay, كنت عم اشرح بالانجليزي بس شو قلت لكم. So now, okay, again same thing for the back. اشتغل نفس الشيء. Okay, hinge back، push على ورا، افتحوا الركب، open the knees. Let's work the lower body. نشتغل جزء علوي وسفلي هالطريقة. And back. بحاول cross، افتح لبعيد، ثبت وارجع، stable, pull and back, out and back. فشوا ها، push back, knees out، الركب برا، ظهر مستقيم، and bring it back, out, bring it back. Power, control, تحكم. Okay, now deadlift with row. So before we use this one، قبل استعملنا هيدا التمرين، بس بدي اورجيكم انه بتقدر تستعملوا اي band موجود عندكم. I'm going to show you that we can do it also with this one. فينا نعملها بهيدا. So tight deadlift, row and stand. When you hinge, slightly bend, hinge, open the knees, pull, hold it and back. So بطني شوي الركب، بلش اكسر بالحوض لبعيد وانا عم بفتح ركبي، مقاومون لبرا، سكر كتفين كوعين، احس بالعضلات واوقف. Down. You can speed when you master it. بس تتعلموه صح وتكونوا قادرين على ضبط الحركة حتى مع السرعة فيكن تسرعوا، إذا لا ما تسرعوا. And up. Okay. Now we have lunge to biceps. I'm going to use the same. هعمل lunge مع biceps، استعمل نفسه. Okay. Again on toes، على الأصابع. Down، شايفين اللي ورا، don't push، ما تدفشوا، and curl, lunge، اثبتوا، curl. لما بنوقف ما بنفتح الركبة الأمامية على الآخر. When you stand up, don't extend, keep it like this. خلوها دايما هيك شوي مطوية، ثبات عليها. Curl, down, stable, nice and slow with control. boom، down، control، boom، down، control، boom، down. Okay, now knee repeater. Okay, I'm going to do it without band. هذا التمرين هعمله بدون band. That's it, my arms is tired. ايدي تعبت. So put all your weight on here. حط وزنكم هون. Okay, twist, twist, twist and move only the other one. See, open. حركوا بس الثاني. Twist, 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 boom, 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 engaging your core. Use your obliques. حسوا، شد البطن، حسوا بالخواصر، الثبات على هاي الألم على الرجل الثابتة. Okay, the pain will come into the stable leg. Twist it, twist it, twist it, twist it, in, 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 in. Okay, lunge, other side. تاني ميل، lunge مع biceps. Down. Okay, okay, nice and slow. مهل. Curl, down, curl, down, curl, down, boom, down, curl it. Whew. Use your biceps, concentrate، تركيز. اوقات ببطل احكي، صح بصير مركزة كتير. بحب كتير انا التركيز مع العضلات ومع جسمي وشو عم يعمل وكيف عم حس. كتير كتير بحب اتواصل مع جسمي من خلال الرياضة. Sometimes you see me, I'm silent. This is the time that I'm connecting with my body. I love through exercise to connect with my body, to feel it. So stable, ثابتة, to feel it and connect and see what's my body doing, what it can do, how it feels, how it works, how's muscle contracting, and thinking about the pain that you're having, the sensation in the muscles. It's like meditation, exercise like meditation. It's like you are knowing yourself, you are meeting yourself. التمرين بالنسبة لي هو التعرف على نفسي وعلى الجسد، هيدا قدرته، كل شيء بحس فيه، يعني التواصل عميق، عن جد تواصل عميق خلال التمرين. أتمنى يعني توصلكم الكلمات أو الشعور اللي أنا عم بحكي عنه. So now we have push up with band. هعمل push up، خلوها ورا، keep it behind, down, push, knee tuck and down. Engage your core، شدوا البطن، knee tuck and down, power in, knee tuck and down, power, knee tuck, exhale, push, engaging your core, pull in, squeeze your core and down. راح اطلع، ادفع، شد البطن داخل، اسحب ركبة، اسرع عضلات البطن السفلي وانزل. Power in and back, in and down. فيكم ما تستعملوا ال band إذا كتير صعب. You can, if you don't want to use the bands here, you can remove it إذا الحركة أصلا صعبة عليكم. If the movement is too hard for you, you can remove both of the bands to do it correctly. تعملوها صح أو براحة ممكن تشيلوا ال band ين. Here also you can remove this band. هون كمان فيكم تشيلوا ال band. Okay, cool. Okay, elbows in, extend, lean slightly forward, control your elbows down and extend. Control your elbows، تحكموا ومددوا. Down, extend، ثبتوا الكوعين وانتو نازلين، لا قدام ولا ورا، لا بتاخدوهم معكم. ثبات تام، بس بتطوي بيطوي الكوع بينزل ورا وبيرجع بيمد على الآخر. So fully extend your elbows to feel the triceps. Extend. Wow, my triceps on fire. عضلات الذراعين الخلفية تمزقت، خاصة بعد ال push up. After push up you feel it more. So let's do the back. نعمل الظهر back straight، ظهر جالس. Okay, yeah, let's go. Shoulders، أكتاف، elbows, tie your elbows and back. تذكروا ايدكن بتروح تحت عند الخصر، ما بتلاقوها عند الصدر. Your arms here, this one down beside your hip, not up in the chest. مش مرتفعة، كل شي على تحت، ورا بعدين تحت. So it's just down and back, squeeze it, control. Wow, almost done. قربنا نخلص. Okay, last one is squat with upright row. آخر واحد squat. You can remove this one. فينا نشيل هاي نعملها براحة. So you can do it while comfortable، براحة. So cross it، افتحها شوي. Okay, اصابع برا، knees out. Okay, down, knees out. افتحوا الركب، then pull, pull the elbows and the shoulders. افتحوا، power, squat, pull back, elbows up, out. افتحوا، عم نشتغل ذراع، جسم كامل، جزء علوي سفلي. So you pull, cross، افتحوهم عكس بعض، اسحبوا على فوق، سكروا عضلات الظهر ورا، out, left. Okay, yeah, so we're done. That was our workout for today. I hope you enjoyed and you like it. Don't forget subscribe, like, leave me a comment below down and share it with your family and friends to grow our team. So see you soon again. Tomorrow we will have stretching in abs. So see you soon. Bye bye, have a great day. هذا كان تمرين اليوم، واتمنى يكون نال اعجابكم، وما تنسوا الدعم للقناة لاستمراريتها حتى نكبر العدد ونوصل لأكبر عدد من الناس ونساعدهم. Like بخلي الفيديوهات تطلع أكثر، التعليقات، المشاركة بشكل دائم ليطلع المحتوى. أنا بتمنى لكم يوم سعيد مليء بالنشاط والحيوية والصحة والسعادة، وأنا بشوفكم بكرة عنا تمارين بطن وستريتشات. بشوفكم على خير، بحبكم كثير. Bye bye.